أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Wa qala radhiyallahu anhu wa syarrihi wa bil qadri khairihi wa syarrihi, dan lagi beriman kepada qadar, putusan Allah Ta'ala, khairihi wa syarrihi, baik itu putusan nang bagus atau nang kada baik, baik putusan itu adalah keberuntungan ataupun putusan nang merugikan lah, itu semuaan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mendatangkan dan nang menetapakan. Kita hamba hanya diberikan Allah adalah usaha ikhtiar. Tuh kalau lah lamunnya kada bisa belajar, jangan minta, ya kan? Sudah takdir ngebannya aja undangnya jadi bongol kayak ini. Kada belajar. Nah itu orang tuh kadang mengerti ngarannya. Sudah juga belajar kasana kamari, sasahi situ sasahi sini, ya kah? Belajar nih, misalkan belajar napa? Belajar Al-Quran misalnya, ya kada bisa juga tetap. Nah itu orang sudah ketentuannya sudah, tapi ada usaha ikhtiarnya ngarannya, ya kah? Nah becari minta juga, ya kan? Mbah cuma balik sudah asana kamari, semuaan banyu tuan guru sudah dihambur, ya kan lah. Nah ya tuh kada mau sugih juga, beriman dengan qadarnya, baik nang bagus ataupun nang kada bagus, itu minallahi subhanahu wa ta'ala, semuaan dari Allah nang menentuakannya. Kita disuruh berusaha berikhtiar, meminta syariat dijalankan. Apabila awak kada nyaman, bawa berobat. Apabila kepala pina sakit, bawa berobat, ya kah? Minum mixagrip, minum mixadin, jangan biargin lah, itu ngarannya kada berusaha ngarannya. Jadi kita disuruh berusaha ikhtiar. Kada mau juga ampih sakit kepala, ya kah? Memang kada memberi bakas, tapi disuruh berikhtiar, minta. Nah ini ngarannya sampurna syariatnya ini. Jangan dilihatkan. Ya julun telah. Apabila kada bisa batakun belajar, ya kah? Jangan dilihatkan. Bungul tenah jahil dilihatkan. Tuh kita ngarannya melihatkan. Apalagi kejahilan menjadi kebanggaan. Da orang kada bisa betakun belajar, ya kadalah. Nah ini ngarannya berusaha ikhtiar ngarannya. Tuh juga guru memahamakan kada paham juga, biar dulu. Ini dasar kada guru nang memahamakan, Allah Ta'ala nang memahamakan. Apabila pian merasa nang memahamakan, pian bisa ujub kena, ya kah? Tuh nah
jadinya juara terus undapang nama lajar indah. Nah ujub kada ujub. Kada dapat maginya iba mamai, iya kah? Dasar pembabal mana kamu nih anak siapa gerahan? Lo abahnya mana tahu paumpat? Guru sekadar melajari, nang memberi pahaman futuh terbukanya ilmu itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Ya kah? Nah lalu orang nang menuntut ilmu ada amalannya supaya paham, ya kah? Supaya ikhtiarnya nih, ya kan, membaca apa doa pulang. Ada lagi nang dibaca doa ini, ada lagi pulang nang dibaca ini supaya paham nang dibaca guru tadi, supaya pahapalan pulang ada amalannya usaha tadi. Namun yang kada mau juga, itu sudah biar usaha ikhtiar. Nah jadi ketentuan bagus ataupun nang kada baik itu sudah diqadar Allah Subhanahu wa taala. Tinggal menjalani, ya kah, nang sudah ditentukan Allah taala tadi. Walhasil namunnya ingat nang kaya itulah belajar tauhid nyaman dia hidup ni kada bangalih kada. Tapi tetap berusaha minta bukan pasrah. Nah kebanyakan orang pasrah tadi, berusaha kada biarkan buahnya aja. Adanya Allah Ta'ala aja menantuakan dia, diusahai kada mau juga kayak itu. Mu'tazilah tadi. Nah kemudian manashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa Rasuluh, dan kami menyaksikan, nashhadu, ya kah? Kami menyaksikan bahwasanya Nabi Muhammad adalah hambanya Allah. Walaupun setinggi apapun pangkat si makhluk ini kada kawa menjadi Tuhan, tetap abduhu wa rasuluh. Tinggi benar misalnya pangkat sidin, tetap jadi nabi dan rasul. Kalau pembubah menjadi Allah Ta'ala kada mau. Nangaran abdun tetap abdun, nangaran rabbun tetap rabbun, Tuhan ya tetap Tuhan, hamba tetap hamba. Kada kawa hamba jadi Tuhan, Tuhan jadi hamba, kada kawa. Nah mentah, ya kan? Nah tetapi kenapa Nabi Muhammad ketika dipilih oleh Allah Ta'ala khuyira baina pangkat menjadi nabi, pangkat menjadi nabi dan raja, Rasulullah kada mau. Apa nang dipilih Nabi? Menjadi abduhu wa rasuluh, jadi hamba pian dan menjadi rasul pian. Jadi hamba pian, jadi susuruhan pian tu ja. Nabi kada memilih raja, bapangkat kada, ya kah? Nah abduhu wa rasuluh, ini Nabi Muhammad. Karena apabila sudah bapangkat, ngalih urusannya sudah ini, ya kah? Kada kawal lagi kuasa anak bawirit, ini bapangkat bang. Ada kita nih orang biasa nih, orang awam nih bawirit kada, bapangkat kada, rugi kada duanya. Abduhu wa rasuluh arsalahu ilal jinni wal insi wal arabi wal ajam bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Nah, jadi Allah Ta'ala mengutus Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada bangsa jin dan manusia. Lah bukan hanya kepada manusia tetapi kepada jin dan manusia. Wal Arabi wal Ajam, Nabi itu diutus kepada bangsa Arab dan orang Ajam, nang selain Arab tadi. Dengan apa Nabi itu
diutus bil huda dengan membawa petunjuk, bil huda dengan petunjuk, ya kan? Ulidal huda fal kainatu diya'u wa famuz zaman tabassumun wa thana'u. Ulidal huda fal kainatu diya'u wa famuz zaman tabassumun wa thana'u, tabassumun wa thana'u. Ulidal huda, telah dilahirkan orang yang membawa petunjuk. Fal kainatu diya'u, maka seluruh alam menjadi terang karena lahirnya nabiyal huda. La tansani min syafa'ati ya Rasulullah. Nah, ya kan, fal kainatu diya'u, maka dengan lahirnya Nabi Muhammad seluruh alam semesta menjadi terang benderang. Asyraqal badru alaina, tala'al badru alaina. Siapa badru itu? Yaitu Nabi Muhammad. Anta syamsun anta badrun anta fi dunya imam. Masya Allah. Allah mengutus Nabi Muhammad kepada bangsa jin dan manusia dan kepada bangsa Arab ataupun Ajam dengan petunjuk wa dinil haqqi dan agama nang benar. Liyuzhirahu, supaya Allah Ta'ala itu menampakkan atas agamanya kulli, bahwasanya tidak ada agama nang paling benar melainkan agama Islam. Walau karihal musyrikun, sekalipun orang-orang kafir itu mereka benci kepada agama Islam, karena al-islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu adalah agama yang paling utama, yang paling hebat, dan tidak akan bisa siapapun merendahkan agama Islam. Inna dina indallahil Islam. Jadi kita ini wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menjadikan kita sebagai umat Nabi Muhammad, umat yang dipilih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istimewanya umat Nabi Muhammad adalah kada boleh umat yang terdahulu masuk ke dalam surga kecuali umat Nabi Muhammad dahulu masuk ke dalam surga. Han hebatnya telah. Kenapa jadi hebat umatnya? Karena nabinya yang hebat. Nabinya yang hebat. Allah Ta'ala memandang kepada Nabi. Oleh sebab itu wajib hormat, menta'zim kepada Nabi. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang membesarkan, memuliakan, memeriahkan hari kelahiranku, maka akulah nantinya yang memberi syafaat di hari kiamat. Memuliakan tuh macam-macam, ya kah? Dalam bentuk apapun. Ada dengan duitnya, ada dengan pikiran dan tenaganya demi terlaksananya peringatan maulid. Jadi sama-sama meraih berkahnya maulid Nabi. Nang diunting adalah mudahan dapat syafaat Nabi itu ya kah? Karena janji Nabi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Karena janji Nabi unda nang memberi syafaat
jamin nang man ta'zim maulidna Nabi. Diceritakan di dalam sebuah kitab bahwasanya Jibril alaihi salam baelang kayah Nabi nih. Jibril ini di dalam keadaan senang, gembira, tersenyum Jibril kepada Nabi. Nah, ujar Nabi, apa kabar apa nih? Pina bagus benar nih, pina senyum-senyum ikam pian nih. Ujar Nabi kepada Jibril, wahai Muhammad, hendaklah aku kabarkan akan satu kisah nang ajaib di kita. Ini cerita kisah nang paling nyaman didengar. Ajaib benar ujarnya Jibril nih lah. Ujar Nabi, nggih, apa garang kisahnya nih? Lalu malaikat Jibril bercerita kepada Nabi. Ujarnya Jibril, wahai Muhammad, aku pernah melewati satu buah gunung, yaitu yang disebut dengan Jabal Qaf. Gunung Jabal Qaf. Jadi mana gunung, mana jabal lah, sama aja bang sebenarnya. Lalu aku melihat ada seorang malaikatul muqarrabin nang inya di situ di bawah gunung itu tadi duduk di dalam keadaan sayapnya patah dua aja kita, sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Dan aku melihat dan mendengar rintihan tangisan si malaikat muqarrabin ini. Maka aku mendekatlah kepada ini malaikat, dan aku melihat banyu mata nang mengalir oleh malaikat yang muqarrabin patah sayap ini. Bukan banyu mata banyu lagi, tapi sudah berubah menjadi air mata darah. Nah, lalu Jibril bertanya, wahai malaikat muqarrabin, apakah gerangan yang telah terjadi kepada engkau? Lalu malaikat tadi bercerita, wahai Jibril, aku pernah di waktu Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan, aku berbimbang dengan pekerjaanku sehingga aku tidak menghormat, tidak berdiri ketika Nabi Muhammad diangkat ke atas langit. Itu aja kesalahanku. Maka sebab aku tidak menghormat Muhammad naik ke atas langit di Isra Mi'raj kan, maka Allah menyiksa, menghukum aku dengan patah dua sayapku. Dan aku sekarang dari mulai patah itu sampai sekarang aku menangis, sampai tangisanku sekarang adalah yang keluar adalah air darah, ujarnya malaikat muqarrabin tadi. Lalu Jibril minta syafaat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah ya Rabb, ampunkan ini malaikat pian nang inya kada menghormat kepada Nabi ketika Nabi Muhammad di Isra Mi'rajkan. Ujar Allah Ta'ala, wahai Jibril, bisa aku mengampuninya tetapi dengan syarat dia harus mengucap sholawat dan salam kepada Sayyidina Muhammad, kekasihku Muhammad, 10 kali. Maka Jibril memerintahkan kepada malaikat yang patah sayapnya tadi untuk mengucap salam dan sholawat kepada Nabi 10 kali. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala mengambil, artinya kada disiksa lagi, dan Allah mengembalikan sayapnya seperti semula, ampih patah. Nah, itu ceritanya lah. Artinya malaikat yang mereka la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun pun mereka disuruh ta'zim. Kesalahannya kenapa? Karena kada menta'zim lawan Nabi, lalu disiksa Allah Ta'ala. Makanya apabila orang tuh asyrakal, ya kah, berdirian ya, berdirian sudah nang di dapur kah, nang di atas loteng kah,
ya kan, nang di luar kah, nang di dalam kah, nah, kecuali kada bisi batis lah, karena Nabi Muhammad hadir. Yakin ujar Imam Ali Al-Habib Ali bin Husain Al-Habsyi sahibul Maulid, Rasulullah datang di ketika kita asyraqal tadi. Nah, oleh sebab itu kita mentakzim, menghormat, lalu berdiri takziman karena Nabi datang. Nah, kalau bahari di Martapura itu di Masjid Agung Karamah, kalau ada nang kada berdiri disintari sidin. Dan apabila kandang berdiri didatangi sidin, suruh sidin bulik. Anta di Martapura tak. Bahari kan apabila masuk bulan Maulid dari tanggal 1 sampai habis tuh ada yang mengisi apa maulidnya dari berbagai daerah Martapura, yang mengisinya setiap imbah sholat maghrib nih. Nah, jadi maulid nonstop, siangnya buhan bebinian pulang. Jadi siang malam di situ maulid. Nah, ya kah? Siang malam. Jadi siang malam kalau di sana bulan Maulid itu siang malam kita mendengar orang bermaulid. Di mana-mana kah ada tak, ya kah? Nah, nyatanya dulu di mana, di Masjid Al-Karamah. Jadi siangnya bibinian, kalakiannya imbah maghrib nganta. Ayo malaikatnya, ya kah? Dengan sebab kada menghormat, Allah siksa dengan dipatahkan sayapnya, 2 buting sayap patah tadi. Namun kita nih kada berdiri waktu asyraqal, kalau pindah stroke benar ya. Kalau jaga kada menghormat. Nah, wa annahu ballagar risalah wa addal amanah, dan bahwasanya Nabi Muhammad menyampaikan risalahnya dan menunaikan amanah, wa nasahal ummah, dan memberi nasihat akan umat, wa kasyafal ghummah, dan Nabi itu membuka akan kedukacitaan, artinya menghapus segala kedukacitaan. Apalagi bulan Maulid ya lah. Apabila orang tuh bulan Maulid nih, ya masih hija sedih lagi, berarti ada gangguan telah. Karena Nabi itu datang rahmatan lil alamin. Innama ana rahmatun muhdatun wa innama ana ni'matun muhdat. Nabi itu diutus, ya kah, karena sebagai menjadi hadiah dan menjadi rahmat bagi umatnya. Jangan lagi ada nang sedih lah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Maka dengan itu rahmat dan kurnia Allah, maka hendaklah kita selalu bergembira dengan datangnya bulan Maulid, ya kah? Busyara lana nilnal muna zalal ana wa falhana والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا بشرى لنا نلنا المنى زل العنا وفالهنا زل العنا, hilang seluruh keuyuhan dan kecapian kita. Apalagi kita baca maulid bah, apabila orang baca maulid nih kena sedih aja, berarti belum makan tuh, ya kan? Ada orang gembira, entah kalau lah kena uyuh jatuh terbang, belum makan berarti. Wajahada fillahi haqqa jihadih. Rasulullah itu sidin berjihad, menyampaikan risalah haqqa jihadih,
akan sebenar-benar berjihad tanpa kenal lelah. Ya kah? Artinya dakwahnya Nabi dengan susah payah. 13 tahun di mana kota Makkah menyampaikan risalah dengan gangguan-gangguan serta ujian dan fitnahan daripada orang-orang kafir Quraisy. 10 tahun di kota Madinah. Jadi yang disampaikan Nabi di kota Makkah adalah risalah tentang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Adapun di Madinah nang biasa artinya nang turun itu ayat adalah tentang masalah hukum fikih. Nah, kenapa? Karena orang-orang Madinah telah percaya beriman kepada Nabi. Tahu sudah lawan Nabi nih. Nah, karena ini orang mempercayakan orang nang keyakinannya sudah turun-temurun, itu sulit benar ngalih. Penuh dengan ujian dan kecaman. Ya, macam-macam ini dan itunya. Nah, nang paling utama adalah nang memusuhi, nang kada katuju adalah pihak keluarga Nabi juga. Pada harapan Nabi, ya kan, nang membantu menolong dakwah Nabi itu keluarga, tetapi buktinya apa? Nah, minta. Artinya Rasulullah kada hati Nabi kada berpegang kepada keluarga, tapi berpegang kepada Allah. Nah, bahkan orang-orang yang jauh, orang-orang Madinah yang cinta kepada Nabi, itulah yang menolong Nabi. Ya disebut dengan kaum Ansor. Orang yang dari Makkah ke kota Madinah disebut dengan Muhajirin. Nah, orang yang berada di kota Makkah yang mahabbah cinta kepada Nabi disebut dengan kaum Ansor. Nah, ini ya kah? Jadi kaum Ansor inilah yang mengerti, paham dengan keadaan Rasulullah. Sehingga mereka padanya waktu Nabi pindah ke kota Madinah, padanya mempersilahkan Nabi singgah di rumah ulun aja, karena mereka sudah tertanam cinta lawan Nabi. Bahkan orang-orang Madinah di ketika Nabi hijrah itu barataan menyambut Nabi, sekampungan sekota Madinah, ya kan? Ada naik ke atas atap, anang naik ke atas pohon kurma, hendak melihat Nabi Muhammad datang nih. Sebagian orang-orang Madinah memang belum tahu, belum pernah melihat Nabi. Nah, ada yang pernah ini, mereka berkisah inilah beriman Islam, yang pernah melihat Nabi nya ke kota Makkah sambil berdagang, lalu beriman boleh nya ke kota Madinah, berkisah ini. Nah, lalu orang Madinah itu beriman, menghadangi menunggu Nabi artinya hijrah ke kota Madinah. Nah, lalu disitulah orang-orang kaum Madinah ini mereka menyambut Nabi baik daripada bibinian, dari kanak-kanak yang halus, ya semuaan mereka menunggu kedatangan Nabi yang tola'al badru tadi, sambil mereka menapak akan terbang. Nah, ini dalil karena Nabi itu datang lalu ditepak dengan terbang. Jadi misalnya pian ada, ya kah, ada sebagian guru nang kada memakai terbang, pian jangan macam-macam lah. Ada nang mau ke terbang jangan jangan disambat ini, ya kah. Nang kada berterbang bang biar aja kada apa-apa, ya kah. Nya masing-masing aja. Nang kada boleh itu abang ngarannya berterbangan juga tapi bejogetan. Nah, itu mah kada boleh. Betutuhaan bejogetan, ya kah, benyanyi bakarukian misalnya, tuha sudah umur kada ingat kah, ya kah, kalau pina mati benar di mana-mana kah apabila ada acara beradamian, ya toh padanya benyanyi kada ingat lagi lawan seorang nih, ya kah, penuntut ilmu seorang ini tuha sudah kini takoni orang
tu murid pian guru aja benyanyian itu sopan gurunya ya kah, apalagi benyanyian misalnya malam Jumat pulang kalau pindah kebidaraan ya kah, hati-hati nang tuha-tuha nih ya kah, belum benar lagi coba kan nabian ya kah, ada tuh kena nang tadundum ya kah. Nah lah wa annahu shadiqun aminun, nabi itu benar dan terpercaya, muayyadun bil barahinis shadiqah, dan dikuatkan nabi itu dengan dalil-dalil nang benar, wal mu'jizatil khariqah, dan mukjizat nang menyalahi adat. Nah, ini ya kah, kalaunya nabi dan rasul di zaman dahulu cap kenabian dan rasul itu di dalam kitab disebutkan bahwasanya letaknya di telapak tangan kanan. Ini kalau kenabian dan rasul nabi nang terdahulu. Adapun Nabi Muhammad khususan di belakang belikat sidin batulisan Allah wahdah la syarikalah Muhammadan abduhu wa rasuluh tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Itulah. Nah, seperti telur puyuh, artinya ada belubak itu nah betulis di situ. Itu khatamun nubuwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainaka tifaihi alama خاتم الرسل الكرام بالمدينة قد حضرنا مجمع القوم الكرام. Jadi tanda nubuahnya yaitu cap kenabian khatamun nubuah di belikat nabi. Adapun nabi dan rasul yang terdahulu khatamun nubuahnya di telapak tangan kanan. Itu disebutkan di dalam sebuah kitab. Nah, kan beda lawan Nabi Muhammad ya kan. Wal khariqah wa anna Allah farrada 'alal ibadi tasdiqahu wa ta'atahu wa taba'ah. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala mewajibkan kepada hamba-hambanya akan percaya kepada Nabi dan taat kepada Nabi serta mengikut lawan Nabi. Orang nang bepadah cinta lawan Nabi pasti mengikut apa ujar Nabi. Jaga Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Lamun ikam wujud cinta lawan Allah jaga wa rasuluhi fattabi'uni, maka ikutilah akan aku ujar Nabi. Niscaya ikam mendapat dua nang didapat. Pertama dicinta Allah Ta'ala, nang kedua dosa diampuni Allah. Jadi orang nang mutaba'ah mengikut Nabi Muhammad, maka dua nang diperolehnya, pertama dicinta oleh Allah, mahabbatullah, nang kedua adalah dosa kita diampuni Allah. Nah, jalan untuk mutaba'ah mengikut Nabi itu dari hal nang sekecil-kecilnya dulu. Ya kah? Dari hal nang kita gawi hari-hari. Contohnya masuk ke dalam WC, kita berwudu, ya kah? Nang sunnah-sunnahnya, mandi sunnahnya akan mentoh. Dari hal-hal nang sedikit nang model ujar kita tuh nang kaya sepele, tapi di situ andaknya mahabbah dan keampunan Allah. Masuk ke dalam WC, masuk ke dalam masjid, ya kah? Nah, ini ada tata caranya. Itu mutaba'ah kepada Nabi. Apabila kita kawam mutaba'ah nang sedikit, ya kah?
ya nang kecil-kecil dah nang hari-hari aja nang digawi nih amun hendak nang kaya Nabi sembahyang malam tuh mungkin kada kawa kita nih apabila malam bangun kepala sakit ya kah lalu naik je darah tuh kita bang hendak mengintu kada kawa dak bu solehin nih kebiasaan orang soleh itu ini bangun malam karena mengikut lawan Nabi. Nah sekarang kita kada kawa ambil mutabaah sunnah nang nyaman-nyaman aja dulu jangan karena andaknya mutabaah disitulah kuncinya mahabbah Allah dan keampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Nah mudahan kita berdan kawa memakai ya lah nang halus aja dulu kita akhirnya kita kawa aja kita nang makai nang nang tak atas lah sedikit minta jadi nang kebiasaan nang adat itu nang dari sunnah Nabi tapi kita memakai sebagaimana Nabi ya kan masuk ke dalam masjid sebelah kanan ya kan keluar sebelah kiri minta dah tata cara nang seperti Nabi tadi digawi makan minum dan sebagainya itu akan menghasilkan pertama mahabbatullah nang kedua keampunan dari Allah. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah lawan kita. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.